Pa lliw? Yn Gymraeg? Da iawn. Bessie yn y bag. Hey ho, Bessie yn y bag. Well, for that Ooh. My sister. Pa, da iawn. Bessie yn y bag. Bessie yn y bag. Hey ho, Bessie yn y bag. Bessie yn y bag. Harry. My gold toy in the bag. Say Sauline. How many? How many? Da iawn. Bessie yn y bag. Bessie yn y bag.